Encontré esta receta de gin con vino en internet y la logré hacer, mis amigos. Además de linda, quedó sensacional. Vamos a hacer el wine gin. Comenzamos agarrando el gin. Yo voy con el Beefeater, pero tú puedes ir con el gin de tu preferencia, mi hermano. Vamos también por un vino que tengo en la heladera, así que recomiendo usarlo bien frío para esta receta. Vamos por el agua tónica. London Essence es simple y deliciosa. Voy por una lima y claro, la copa infaltable de gin tónica. Así que vamos a empezar. Llenamos la copa de hielo. Le puedes poner bastante hielo, sin problema. Y vamos a colocar una dosis de gin. Cortamos la lima por la mitad. Exprimimos media lima. Y vamos a completar con el agua tónica. Déjalo, revuelvo suavemente. Y vamos a completar dejando uno o dos dedos. Ahora vamos a colocar un float con ayuda de la cuchara. Vienes con el vino así, de a poquitito y despacito, para que se quede bien arriba y no descienda tanto. Miren cómo está quedando. Lindo, le da un tremendo visual. Y ahora para darle el último toque, estoy agitando en la coctelera esta espumita de jengibre que te vamos a enseñar en el curso. Y ahí está, mis amigos. Wine Gin, el gin con vino. Este lo necesitas probar, no te lo puedes perder. ¿Quién diría que el gin con vino sería una combinación fantástica? ¿Vamos a probarlo? Es un drink más amargo, más seco, pero que equilibra muy bien con la espumita de dulce de jengibre por encima. Así que háganlo, chicos, compartan sus fotos que las subimos a nuestras historias. Volvámonos drinkeros. Beber con moderación.